Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй сӕ Уӕрӕсейы Федерациимӕ бахизгӕйӕ фӕнды Цӕгат Ирыстонимӕ баиу уӕвын. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Алани ныридӕгӕн дӕр ис Цӕгат Ирыстон-Алани ӕмӕ Хуссар Ирыстон-Паддзахад Алани, уый у иумӕйаг Алани. Ныртӕккӕ Хуссар Ирыстонӕн йӕ бон у Уӕрӕсейы Федерациимӕ бахизын куыд хицӕн субъект, фӕлӕ Ирыстон баиу кӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ, фӕнысан кодта Бибылты Анатолий. Сразу с момента разделения Осетии на две части, еще с 20-х годов прошлого столетия. И то, что сегодня вот эта возможность есть, и то, что мы можем уже реализовать стратегическую цель, как я всегда говорю, и историческую мечту нас, осетин, это приобрело, как сказать, реальные форматы. Мы прекрасно понимаем, что не может быть разделенного народа. Это неправильно. Разделенный народ не может двигаться параллельно, и поэтому вот это движение вперед, развитие общества, оно как раз в первую очередь связано с объединением, в первую очередь, этого народа. Без сомнения, это процедурные моменты. Процедурные моменты, которые связаны с Конституцией Республики Южная Осетия, с теми нормами, действующим законодательством, и надо соблюсти все эти процессы. То есть юридически оно должно быть правильно оформлено и, без сомнения, оформлено, чтобы не нарушать, в принципе, международное право, которое существует во всем мире. Поэтому все эти юридические тонкости и моменты, они прорабатываются и идут консультации, соответственно, с нашими российскими коллегами. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло сразы ис Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны республикӕтӕ баиу кӕныны хъуыдыимӕ. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй стӕм иу адӕм, ис нын иумӕйаг ӕвзаг, иумӕйаг культурӕ ӕмӕ традицитӕ. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ алкӕддӕр уыдысты ӕнгом баст, историон цаутӕм гӕсгӕ ивд цыдысты ӕрмӕст йӕ арӕнтӕ. Фӕлӕ адӕм та уыдысты хӕлар, куыд иу бинонтӕ, афтӕ бафиппайдта Сергей Меняйло. Хуссар Ирыстоны президент Уӕрӕсеимӕ баиу уӕвыны фӕнды тыххӕй ма йӕ хъуыдытӕ загъта Цӕгат Ирыстоны Конституцион тӕрхондоны сӕрдар Къесаты Станислав дӕр. Само собой разумеется, заявление Анатолия Бибилова о стремлении именно в данный момент войти в состав Российской Федерации, оно не может не вызывать вот, одобрения и понимания. Исторически так получилось, что в силу многих обстоятельств мы разделенный народ, но мы не только ментально, не только даже политически, мы всегда были вместе. Заявление Анатолия Ильича как раз-таки абсолютно вовремя, и наша задача юридически оформить то, что в российском законодательстве уже давно есть. Есть и порядок вступления, вхождения в Российскую Федерацию. Такое, может быть, не всем понятное выражение «вековая мечта», а когда появилась реальная политическая возможность реализовать эту вековую мечту, ну, я не очень люблю это выражение, но окно возможностей всегда должно быть использовано. Дзанайты Барис фембӕлд Цӕгат Ирыстоны парламенты Иугонд Уӕрӕсейы фракцийы депутаттимӕ. Ӕмбырды ныхас цыд регионы социалон-экономикон райрӕзты ахсджиагдӕр фарстатыл. Бӕстондӕрӕй скъолаты бындурон цалцӕджы программӕйы райрӕзтыл. Депутаттӕ иртӕстой ахуыргӕнӕн уагдӕтты хыгъды фӕуӕрӕхдӕр кӕнӕн ис ӕви нӕй. Арӕх сӕм ӕвзарджытӕ ахӕм курдиатимӕ фӕсидынц. Фембӕлды архайджытӕ ма фӕнысан кодтой арӕзтады къабазы райрӕзт экономикӕйы зын уавӕрты. Арӕзтадон ӕрмӕджыты ӕргътыл кӕй бафтыд, уый аххосӕй подрядон организацитӕ сӕмбӕлдысты къуылымпыдзинӕдтимӕ паддзахадон заказтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Ныридӕгӕн куыст цӕуы паддзахадон ӕххуысы программӕтыл. Ӕмбырды ма ӕрдзырдтой цӕрӕнуӕтты коммуналон къабазы райрӕзты фарстатыл, бюджетон организациты кусджыты мызд фӕфылдӕр кӕныныл ӕмӕ ӕндӕртыл. Мы сегодня составом правительства пришли для того, чтобы совместно выработать и поговорить о тех наиболее важных вопросах, проблемных вопросах, которые сегодня существуют на территории республики. Задача у нас одна, задача одна – комфортное проживание наших граждан, поэтому на всех этапах нашей деятельности, направлений наших, ваших, правительства республики. Мы должны работать сообща, должны быть вместе, должны, значит, жить проблемами людей. Фыццӕгӕм апрелӕй сывӕллоны скъоламӕ раттыны тыххӕй курдиат бадӕттӕн уыдзӕн паддзахадон лӕггӕдты порталы. Уый тыххӕй фехъусын кодта бӕстӕйы вице-премьер Дмитрий Чернышов. Ныридӕгӕн уал ахӕм фадат ис Уӕрӕсейы 17 регионы цӕрджытӕн, се хсӕн Цӕгат Ирыстон дӕр. Афтӕмӕй курдиаты иумӕйаг хуызы сывӕллоны ис скъоламӕ ныффыссӕн йӕ цӕрӕнбынатмӕ гӕсгӕ, стӕй ма бинонтӕн цы льготӕтӕ ӕмбӕлы, уыдон фӕнысан кӕнын дӕр. Паддзахадон лӕггӕдты порталы курдиат бадӕттӕн ис 30 июньмӕ. Кӕд ныййарджыты фӕнды сывӕллоны ӕндӕр районы скъоламӕ раттын, уӕд та курдиат бадӕттын хъӕуы 6 июлӕй 5 сентябрьмӕ. Фӕлӕ уӕд сывӕллоны скъоламӕ райсдзысты, уӕгъд бынӕттӕ ма дзы кӕд баззайа, уӕд. Онлайн хуызы курдиат бадӕтгӕйӕ ныййарджыты хъӕудзӕн, цы скъола равзӕрстой, уырдӕм ӕмбӕлгӕ документтӕ бадӕттын. Сывӕллоны скъоламӕ кӕй райстой, уый фӕдыл хъусынгӕнинаг ныййарджытӕм ӕрбацӕудзӕн хи кабинетмӕ. Сергей Меняйлойы хъӕппӕрисӕй ног ахуыры аз байгом кӕндзысты инженерон ӕмӕ медицинон кълӕстӕ. Скусдзысты физикон-математикон лицей-интернат Дзӕуджыхъӕуы 15-ӕм, 27-ӕм ӕмӕ 42-ӕм скъолаты бындурыл. Хистӕркъласонтӕ сӕхӕдӕг равзардзысты профилон ахуырад, специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ сӕрмагонд кълӕсты ахуырад сывӕллӕттӕн ӕххуыс уыдзӕн фидӕны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон равзарын ӕмӕ сӕ хъомыс раргом кӕнынӕн. Инженерон ӕмӕ медицинон здӕхтытӕ Уӕрӕсейы сты ӕппӕты хъӕугӕдӕр. Урокты рӕстӕг бӕстонӕй ахуыр кӕндзысты профилон предметтӕ, амондзысты сӕ Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институт, Цӕгат Ирыстоны медицинон академи ӕмӕ медицинон колледжы ахуыргӕнджытӕ. Профилон кълӕстӕм ӕвзардзысты сӕрмагонд фӕлварӕнты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Районтӕй цӕуӕг сывӕллӕттӕн сараздзысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр бахсӕвиуат кӕнынӕн. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны алы скъоладзауӕн дӕр фадат ис инженерон ӕмӕ медицинон кълӕсты ахуыр кӕнынӕн. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ацы ахуыры аз байгом 16 кадетон къласы ӕмӕ дыууӕ къласы та Уӕрӕсейы слестгӕнӕн комитеты. Ахуыр дзы кӕны 429 сывӕллоны. Бӕстӕйы хицауад адӕргъвӕтин кодта фидӕн азы фыццӕгӕм декабрьмӕ фермерон хӕдзарадтӕ ӕмӕ хъӕууонхӕдзарадон куыстуӕттӕ ӕхсыры продукци сӕрмагонд нысантӕй бӕрӕг кӕныны ӕнӕмӕнг хъуыддаг, цӕмӕй амалхъомадӕн фадат уа сӕ фӕсарӕйнаг кусӕнгӕрзтӕ баивынӕн. Ӕхсӕнадон хӕрӕндӕттӕ, ахуыргӕнӕндӕттӕ, рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ рынчындӕттӕй ӕхсыр ӕмӕ доны ӕвгты чи ӕлхӕны, уыдонӕн дӕр суӕгъд кӕндзысты сӕ маркировкӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ мониторингы системӕмӕ ӕрвитынӕй. Хицауады ӕххуыс ма аххӕсдзӕн хойрӕгты дуканитыл дӕр фыццӕгӕм сентябрьмӕ уыдонӕн дӕр бар ис цы ӕхсыры продукци ауӕй кодтой, уыдоны бӕрӕггӕнӕнтӕ иумӕйаг мониторингы системӕмӕ ма дӕттын. 2031 азы фыццӕгӕм мартъийы онг та Ботлаты цы дон вӕййы, уый тыххӕй. Уӕрӕсейы премьер Михаил Мишустины ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыцы хъуыддаг фӕрогдӕр кӕндзӕн амалхъомады административон уаргъ, стӕй бӕстӕйы мидӕггаг базарады продукцийӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддаджы фӕкъаддӕр кӕндзӕн къуылымпыдзинӕдтӕ. Бирӕ азты дӕргъы нӕ республикӕйы цы нацитӕ цӕры, уыдоны хсӕн ахастдзинӕдтӕ фидарӕй-фидардӕр кӕнынц. Сӕрмагонд мадзӕлттӕ та сын уымӕн ӕххуыс сты. Народы мира, зӕгъгӕ, ӕркастмӕ фӕсивӕд бацӕттӕ кодтой цымыдисаг ӕрмӕг. Радзырдтой нӕ бӕстӕйы алыхуызон регионты цӕрджыты культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕутты тыххӕй. Куыстытӕ рауадысты бӕстон ӕмӕ мидисджын, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Республика Коми, родная земля, здесь чистые реки, леса и поля. Афтӕ Полина Лобанович райдыдта йӕ райгуырӕн зӕхх Республикӕ Комийы тыххӕй разныхас. Къамис уӕнгтӕн радзырдта йӕ алӕмӕты ӕрдз ӕмӕ географион ранӕвӕрдты тыххӕй, стӕй дзы цы адӕмыхӕттытӕ цӕры, уыдоны культурӕйы тыххӕй. Полина Ирыстоны ӕрцард фарон. Ӕркасты тыххӕй куы базыдта, уӕд ӕй бафӕндыд йӕ адӕмы тыххӕй радзурын. Это очень важно для того, чтобы вспомнить, где ты был рожден, вспомнить свой язык, свои обычаи, свои традиции. Бӕстон ӕркастмӕ йӕхи бацӕттӕ кодта Дзагуырты Алисӕ дӕр. Йӕ иртасӕн куыст снысан кодта Мордовийы бынӕттон цӕрӕг адӕмӕн. Ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ, Алисӕйы баба у мордвин. Очень приятно рассказать о том, где родился мой дедушка, как там, какие там обычаи, праздники, культура. Народы мира зӕгъгӕ ӕркасты бацархайдтой Дигора, Ӕрыдон, Николаевская станицӕ ӕмӕ Мустыздӕхӕй скъоладзаутӕ. Архайджытӕ дихгонд ӕрцыдысты дыууӕ къордыл, фӕндзӕм къласӕй ӕстӕммӕ ӕмӕ фарӕстӕмӕй иуӕндӕсӕм къласмӕ. Сывӕллӕттӕ сӕ наукон разамонджытимӕ бацӕттӕ кодтой адӕмыхӕттыты тыххӕй разныхас, ӕдӕппӕтӕй аргъ скодтой 15 куыстӕн. Идея возникла, когда президент Российской Федерации Владимир Путин упомянул ряд народов Российской Федерации. Здесь не только представители коренных народов Кавказа, но и другие народы России и ближнего зарубежья. И приятно, что школьники хорошо подготовились. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджынгонд ӕрцыдысты майдантӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Мадзал бацӕттӕ кодтой патриотон клуб «Родина-йы хъӕппӕрисӕй. Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сывӕллӕтты сфӕлдыстады республикон галуаны кусы чысыл автомобилон сахар. Фӕсивӕд хъазӕн хуызы зонгӕ кӕнынц фӕндаггон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ фӕткимӕ. Ахӕм ахуырты сӕйраг нысан у, 18 азы кӕуыл нӕ цӕуы, ахӕм ӕрыгон адӕмимӕ фӕндаггон фыдбылызты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. Сфӕлдыстадон уагдонӕн ахӕм сахар балӕвар кодтой фарон «Безопасность дорожного движения», зӕгъгӕ, национ проекты фӕлгӕты. На самом деле очень интересно, потому что, я же говорю, у них прям горят глаза, я бываю сама приятно удивлена. Они мне это подсказывают сами. Я же говорю, я у них спрашиваю, откуда у них эта информация. Кому-то об этом говорят родители, кому-то приходят инспектора в школу, проводят беседы, кому-то учителя. И это бывает очень приятно. И вот в совокупности это работа совместная родителей, педагогов, инспекторов ГИБДД, которым я тоже стала. Вот, она, конечно, дает хороший результат. Сывӕллӕтты технопарк Кванториумы сарӕзтой проекттӕм гӕсгӕ къордты архайд Level Up, зӕгъгӕ. 122 скъоладзауы ахуыр кодтой нырыккон технологитӕ. 3D-моделировани ӕмӕ компьютерон анимацийӕ райдай ӕмӕ суанг мобилон уӕлӕфтуантӕ аразыны гӕнӕнтӕ базоныны онг. Алы къорд дӕр куыста ӕртӕ боны дӕргъы. Уыцы рӕстӕгмӕ скъоладзаутӕн фадат уыд сӕ равзӕрст темӕйы сусӕгдзинӕдтӕ базонынӕн, стӕй хи проект саразынӕн. Ныридӕгӕн ахуыртӕ ацыдысты сывӕллӕтты дыууӕ къорды, сӕ педагогтӕ та сты технопарк Кванториумы ахуыргӕнджытӕ. Практикон ахуыртимӕ иумӕ сывӕллӕттӕ зонгӕ кӕнынц ӕхсӕнадон коммуникацийы фӕрӕзтимӕ, стӕй къордты раст куыд архайын хъӕуы, уыцы зонындзинӕдтимӕ. Ирон театры ирддӕр актертӕй иу Дзытиаты Лактемырыл абон хъуамӕ сыххӕст уыдаид 70 азы. Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист ссардта фӕндаг аивадуарзджыты зӕрдӕтӕм йӕ фыццаг фӕзындӕй театры сценӕйыл ӕмӕ кинойы. Хуымӕтӕг, зӕрдӕхӕлар ӕмӕ уыцы-иу рӕстӕг йӕ бон алыхуызон уӕвын кӕмӕн уыд, ахӕм ӕгӕрон курдиаты хицау. Дзытиаты Лактемыр каст фӕцис Щукины номыл театралон училище. 40 азӕй фылдӕр фӕлӕггад кодта йӕ уарзон ирон театрӕн. Уӕдӕ кинойы дӕр сарӕзта бирӕ ирд сурӕттӕ. Йӕ фыццаг кино «Пираты двадцатого века». Дарддӕр уыдысты «Волшебная папаха», «Мужское самолюбие», «Буйный терек», «Диалог», «Крутизна». Хъӕздыг уыд йӕ театралон сурӕтты къӕбиц дӕр. Дзытиаты Лактемыр архайдта Цӕгат Ирыстоны нӕлгоймӕгты хоры. Ацы минутты та Ирон театры цӕуы Дзытиаты Лактемыры мысӕн изӕр. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта хӕдахуыр спортсменты хсӕн футболӕй турнир. Бацӕттӕ кодтой Сергей Меняйлойы хъӕппӕрисӕй. Цӕгат Ирыстоны 43 скъолайы минӕвӕрттӕ ерыс кӕнынц республикӕйы сӕргълӕууӕджы кубокыл. Ахӕм мадзӕлтты руаджы рӕзгӕ фӕлтӕр ӕмхиц кӕнынц спортмӕ. Турниры тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Хиуыл ӕнӕауӕрдгӕйӕ ӕрыгон футболисттӕ тох кӕнынц республикӕйы сӕргълӕууӕджы кубок рамбулыныл. Ам се ппӕтӕн дӕр ис иухуызон бартӕ. Уӕлахиз фылдӕр аразгӕ у уагӕвӕрд, командӕйы иудзинад ӕмӕ фыццаг суӕвынмӕ тырнынадӕй. Завтра, думаю, в полуфинале мы пройдем. У нас есть быстрые игроки, вот в виде его и еще одного парня. Мы постараемся играть пошире, ну и завершать как-нибудь через фланги. Турнир арӕзт у Сергей Меняйлойы хъӕппӕрисӕй. Командӕты хсӕн республикӕйы 43 скъолайы минӕвӕрттӕ. Мадзал саразын къухы бафтыд ахуырад ӕмӕ наукӕйы, физкультурӕ ӕмӕ спорты министрадтӕ ӕмӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты ӕххуысӕй. Алы командӕйӕн дӕр самал кодтой футболон формӕ. Это большой праздник не только для нас, для всех любителей футбола и любителей спорта. Это много значит. Вчера выиграли, вот сейчас счет 1-1. Надеемся на что-то. Может, победим, а может, нет. Но самое главное участие. Не победа и там не выигрыш. Турниры хуыздӕр командӕйӕ уӕлдай ма сбӕрӕг уыдзысты ног курдиӕттӕ дӕр. Ерысты сӕйраг нысан сывӕллӕтты ӕнӕниз царды уагыл фӕцалх кӕнын. Сабаты сбӕрӕг уыдзысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Дзуццаты Бимболат, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бонӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ме мкусджытӕ изӕры 9 сахатыл стауын зӕгъын хӕрзизӕр.